Nga rade be hami. Mauliate ma di hamuna tulang nami Rajagukguk. Jadi tuson ma hita hasuhuton asa tatomutomu tulangta. Jadi di hamuna parmusik nami, ala manomunomu haroro ni tulang nami, baen damang ma na hombar tusi.